voici ça, on appelle les porte-ampoules du phare, bien sûr. Voilà, pour la brancher et que j'allais avoir l'allumage bien clair. Voilà, il faut bien suivre. Maintenant, le porte-ampoule est sorti avec une seule marche et ça risque de perturber l'allumage. Donc, il va falloir ajouter une autre masse, une deuxième masse. Voilà, c'est la masse que je viens de raccorder comme ça. Voilà. Une fois la masse raccordée, ça aide ça aide à avoir une bonne allumage. Allô? Il va falloir faire l'emballage au fil. Allô? Ah bon? Ah bon? Il risque d'avoir quelques essais.